simba ibihe tanga bintu ariko ntibiheze ndabisimba n'ukuri ko yambwiye ndagenda ndashika muhira ndasanga n'ubundi umwana nyene yagoye yarembe ndavuga ati none kamana ko wambwiye ntibiheze ubu rero n'ubundi umwana yashiyaje umwana arwara ndabishima Imana uko yabibwiye nuko yabigenje none ndavuga ati none kamana mama ndamujana kumupimisha bamupimye bamukora amaso arimo ibiharage bamupimye amaso arimo ibiharage ndavuga ati none genda bigenze gute ko je ubunye mbona n'umuntu mbwira atawumbwira ati bifashe ibinye babifashe bituru reka miga amahera y'itike Imana ngirizoyama ayahiga y'itike ndamuzana mama arashika hano Imana ntiyatevye kumukorera akiramubwira ati wewe waye amaso arimo ibiharage ariko ndashima aho bigeze hose araheruka kuja kongera kwipimisha byabiharage byose bamubwiye ati nta n'igiharage na kimwe kikiri ubu rero ndashima Imana uko Imana ikirabibwira bamubwiye ati amaso yawe mugabo wazorinda kubagwa muracyari nk'igifuka nanjye ndavuga ati kukwizera kuko Imana yahagikora je ndazi ntakibagwa n'icyo gifuka ndizera yuko mu minsi ngahe kizoba cyahera amena ibi nacyo shima Imana arabaye igikorane itarike 4 n'itarike 5 abantu zaratubwira ati nimukure amazi nitona ndayavura hariho umwana twabana indwi yose yari iheze bamwirukanye kw'ishuri abantu zarabwira ati ayasigaye musike muyavomera yenda avuga ati Imana jewe naho yakubwiye tuyavomera umwana indwi iheze ari ngaha jewe banzu yanywaya ayanduye akarambe ejo kuwa mbere uzoje kw'ishuri ukuri nabikoresheje ukunye asigaye ndakoresha uko yakubwiye uwa mbere agiye kw'ishuri nta muntu n'umwe yigeze amukorako amubwira ati wewe rero usubiriye kuvuga ati kugira uguhewe ibintu by'ishuri kuko ndazi Imana yahajya irakora kandi usubiriye kuvuga ati kuguhebe ishuri jewe sinzasubira kukugora urashaka ushaka uhebe ahaje ndahejeje ibwo ryaje nijya